Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, Inch'Allah, on a un cours de lexique. On va voir les antonymes, les contraires, les opposés en français. تضاد والكلمات المتناقضة في الفرنسية. Donc, il a qu'un adjectif, il compte dire adjectif. Si on a un nom, on va avoir un antonyme, un nom. Un verbe, verbe. Adverbe, adverbe. Donc, les noms ont pour antonyme des noms. Des adjectifs ont pour des opposés des adjectifs. Des adverbes ont pour des contraires des adverbes. On commence, Inch'Allah. On commence. Al-Hurriya, la liberté. Al-Hurriya, la liberté. C'est ism. Donc, de dire l'uboudiya, l'esclavage. L'esclavage. Hurrun, libre. Abdun, esclave. Al-Nahar, le jour. Al-Nahar, le jour. Al-Layl, la nuit. La nuit. مضيء مضيء bien واضح clair bien éclairé مظلم obscur bien sombre مضيء clair مظلم obscur أضاء أضاء éclairé éclairé أظلم assombrir assombrir مثلا كتقول لخوك بتفرج في فيلم كتقول ليه ظلم لينا الشامبر assombrir la chambre assombrir la chambre ديالها éclaire la chambre أضيء الغرفة وضع poser وضع poser رفع soulever poser la valise وضع الحقيبة رفع الحقيبة soulever la valise verbe هاجم attaquer هجوم attaque تراجع reculer تراجع recule علم ou bien عرف savoir savoir جهل جهل الشيء ignorer ignorer المعرفة le savoir العلم le savoir الجهل l'ignorance l'ignorance envoyer envoyer أرسل كنقولوا j'ai envoyé un message أرسلت رسالة ضد ديالها recevoir recevoir تلقى استقبل se taire se taire سكت صمت ضد ديالها parler تكلم disparaître اختفى disparaître اختفى ظهر بان لاح paraître كنقول مثلا تران باليه جاي le train paraît ضد ديالها اختفى le train disparaît بلل mouillé بلل mouillé جفف sécher sécher كنقول الجفاف la sécheresse جاف sec مجفف séchoir الهدوء le calme la tranquillité le silence الضجيج le bruit ضجيج الهدوء le calme la guerre الحرب la guerre الحرب السلام la paix ما نقولش la paix la paix التفاؤل optimisme l'optimisme adjectif optimiste كنقول هذا السيد متفائل ce garçon est optimiste التشاؤم le pessimisme نعت pessimiste الكرم la générosité كريم généreux سخي البخل l'avarice الشح l'avarice نعت avare بخيل شحيح نجح réussir نجح réussir النجاح la réussite فشل échouer الاسم l'échec السقوط والنجاح l'échec جيد bon طيب bon سيء mauvais صغير petit صغيرة petite كبير grand كبيرة grande ربح gagner خسر perdre ربح المباراة خسر المباراة gagner le match perdre le match الربح le gain الخسارة la perte الجمال la beauté جميل beau جميلة belle القبح la laideur قبيح laid قبيحة
l'aide التواضع la modestie la modestie متواضع modeste التكبر l'orgueil l'orgueil متكبر orgueilleux متكبرة orgueilleuse لبسة s'habiller لبسة s'habiller خلع ملابسه se déshabiller se déshabiller الشرف l'honneur الشرف l'honneur شريف honnête الذل la honte الذل la honte مدلول honteux العدالة la justice العدالة la justice عادل juste الظلم l'injustice l'injustice ظالم injuste كنقول هذا حكم ظالم c'est un verdict injuste هذا حكم عادل c'est un verdict juste